usah kamari karena ikam sakit, tapi ikam kasini juga, jadi aku nang mendatangi ke rumah ikam supaya ikam kada usah ziarah lagi ke kubur aku. Subhanallah, sangat berkesanlah umroh kita pada sekali tadi. Cuma ulun kada ingat berdoa dua buting. Pertama berdoa sehat kada sempat, nang kedua berdoa kawin pulang kada ingat. Kenapa sunyi? Biasa mendalau. Doakan pulang, mudah-mudahan ulun sehat, mudahan panjang umur, mudahan tulak pulang ke sana. Mun hati ini hendak pang umroh, mun hati hendak pang bahaji, tapi jangankan hendak ke sana, menuju ke sini aja mulai di Peguringan kemarin di Batis Bangkak Bangkak Batis mengikut padahal ada bergigi. Belum baik lagi nambah kesterlecek. Sebulan sehari hari ini, sebulan sehari 31 hari sudah. Pinggang sebelah kiri sakit, parut sebelah kiri sakit. Cuci darah tetap 2 kali seminggu. Parut gembung. Jadi kalau perkiraan memang kada kawapang lagi tulak ke sana, tapi belum tahu lah. Menyetak takdir ada bisa aja tertulak ke sana. Kembali kepada asal pembicaraan dosa di hati, sarik lawan orang soleh. Biasanya nang jadi sarik itu karena hiri dengki, itu biasanya. Karena melihat orang soleh itu muridnya banyak, nang memberi duit, nang memberi pakaian, makan minum, nang mencium tangan sidin, tamu-tamu sidin orang besar-besar. Lalu timbul di hati itu hiri dengki. Kalau sidin memberi ijazah, lalu orang nang ambil ijazah ini bahagia, maka tatkala mendengar atau melihat tuyukan hadiah itu, timbullah hatinya iri, lalu timbul sarik. Itu biasanya. Ada yang kada melihat tapi mendengar kabar, timbul sarik, lalu membuat berita di dalam surat kabar memadahkan bahwasanya bahasa salaman itu hadisnya kada sahih. Ada yang memadahkan pulang beliau itu adalah mencari duit, macam-macam di surat kabar. Ada yang memadahkan keluarkan duitnya nangkok oleh itu, ada yang memadahkan mengambil harta orang susah, ada yang macam-macam di surat kabar. Maka kita kada menjamin orang-orang yang iri dengki kepada kita, yang sudah jelas iri dengkiannya, kita kada menjamin keselamatannya. Kita kada tahu kalau ada orang yang bujur cinta lawan kita, menyerang orang-orang nang hiri kita itu. Kalau kepalanya itu kada muat lagi dipasang kopiah, dipukuli orang. Panglamun orang tak memberi ijazah, ada hadisnya, dan orang memberi ijazah disuruh keguruan, dan orang yang datang itu bahagia, bukan guru meminta duit, orang bahagia. Nang bahagia ini orangnya orang bautak, dan orangnya orang pintar. Tanda pintarnya inya berpikir, guru abahku melajari, mendidik, mendoakan seumur hidup sidin. Aku memberi sidin hadiah seumur hidup sekali.
Lamun membari sedikit rasanya aku itu durhaka lawan abah, durhaka lawan guru. Lamun membari banyak itu pun kada kawata balas kebaikan sidin. Lalu karena orangnya pintar, si murid, si anak angkatnya lalu banyak inya membari. Dan inya percaya pulang apabila banyak membari, karena Tuhan menggandakan banyak jua gantiannya di dunia dan di akhirat. Ia nang jadi wani banyak membari dah. Lamunnya kada percaya lawan Tuhan membalasakan, ia nang amploknya puang. Seumur hidup memberi perguruan sekali, kada memadai pulang daripada engkennya, daripada bakhilnya. Tapi kada masalah, sebab kebakhilannya itu kembali kepada dirinya sendiri juga. Nah, murid-murid nang bakal seumur hidup sekali aku sidin melajari rutin, lalu banyak memberi. Sinang hiri tadi mendengar hamba, sinang hiri tadi melihat, lalu menyariki nang disariki orang solehnya, nang disariki bini sidin, nang disariki anak sidin. Lamun saperanakan disarikinya nang kaya apa dosa hatinya gagal benar. Lalu di dunia terpisah, di akhirat pun jauh. Wal bukhlu bima aujaballah bi anna al wajiba minal amwal. Dosa di hati lagi bakhil dengan yang diwajibkan Allah, yaitu bahwasanya ia tidak melaksanakan kewajiban harta, yaitu zakat nang wajib. Apabila orang tidak mengeluarkan zakat maka hatinya itu berdosa. Wasyuhu, dan orang-orang yang menyayangi akan harta sehingga inya memberi hadiah kada sesuai dengan kasugihannya. Ia nang ujar ulun tadi, guru melajari seumur hidup, sorong memberi sidin hadiah sekali seumur hidup, ya amploknya puang. Itu dosa di dalam hati. Coba pikirkan, guru melajari rutin, tak garing-garing melajari aja sidin, sorong bahagia lawan sidin seumur hidup sekali. Ya tapa malar benar berhitung seumur hidup sekali. Ya amploknya halus, kada kandel. Nah ini dosa di hatinya. Jadi guru tuh melihat banyak amploknya halus, oh ini orang berdosa hatinya. Apabila amploknya kenal benar, wah ini orang melaksanakan kewajiban hati. Guru sudah melihat mereka. Bukan guru meminta, kada. Tuhan menyuruh inya bersedekah, berhadiah. Guru kada meminta sedekah, guru kada minta hadiah, tapi sorong nang berpikir-pikir mengerja perintah Allah, sorong berpikir membersihkan hati. Karena biasanya
Kakotoran hati itu yang paling sulit dibersihkan, yaitu apik. Bahagia kada sesuai lawan kasugihannya. Amun bisi sama liar membari 10 juta kada cocok. Aturannya lamun sama liar bisi duit sakurangnya 50 juta bahagia sesuai lawan kasugihannya. Apalagi baelang kada, menjangok kada, nukarakan obat kada jua, nukarakan sontekannya kada jua, memberi duitnya kada jua. Hendak masuk surga berdahulu pada Jibril, rasa ngalih ya mencarikan lurungnya. Jadi pertama sarik lawan orang soleh, nang kedua kada bajakat, nang ketiga apik, bahagia kada cocok lawan kasugihannya. Rasulullah SAW bersabda, ittaqus syuhha fa inna syuhha ahlaka man kana qablakum. Jauhi olehmu akan pamalar engken, maka bahwasanya pamalar dan engken itu membinasakan umat-umat sebelum kamu. Jadi jelasnya di hadis ini, orang nang bahagia sedikit bakal binasa. Jelas saja sudah. Jadi kita itu sudah tahu di diri kita, aku cagar binasa. Buktinya bahagia sedikit. Wal hirsu, dan dosa di hati lagi sarakah. Apa arti sarakah? Wa huwa an ta'khudha nasibaka wa tatma'a fi nasibi ghairika, yaitu mengambil akan bahagiannya dan ya kaumpama orang tak memberi makanan lawan sorong, dan ada pulang orang memberi makanan gasan orang, nanggit sorong diambil, nanggit orang itu hendak pulang memintai. Itu umpama makanan. Dikias saja yang lain-lain. Apabila orang memberi kepada orang, jangan sorong itu menghendaki hendak mengambil gitu orang itu. Atau orang memberi orang amplop dan sebagainya, jangan wani membuka-buka sedikit-sedikit. Kalau ya buka sedikit berapa isinya, hanya diunjuk lawan sinang ampunnya bunyo, nak mengetahui isinya aja kada boleh. Nah, jadi kita dengan adanya pengajian kita tahu dosa-dosa kita. Ini hanya dosa-dosa di hati, belum lagi dosa di mata, di telinga, di lidah, di tangan, di batis, di parut, dan dosa seluruh badan. Limbahnya selesai, baru apa akibat dosa. Akibat dosa-dosa itu sekian, 1, 2, 3, 4, 5 seterusnya. Udah tahu akibatnya, lalu dimapa cara bertaubatnya. Ada kena caranya. Nah, jadi kita pertama
mengaji, mendengar, mengetahui dosa-dosa. Nang di hati ini, nang di mata ini, nang di muntung ini, di telinga ini, nang di parut ini, nang di batis ini, nang di tangan ini, nang seluruh badan ini. Hanyar napa akibatnya ini. Macam apa cara bertobatnya? Kayak ini. Limbah itu habis pengajian sudah. Balik ulang ke masalah lain. Pertama kada boleh syarif lawan orang soleh lantaran ada iri asalnya. Nang kedua kada membayar zakat. Nang ketiga hadiah kada sesuai lawan kasugihannya. Ya ka memberi perguruan kada seumur hidup sekali kada cocok. Takunakan aja lawan orang sakampungan kada cocok. Seumur hidup sekali sidin melajari rutin istilah orang sekolah membayar kada cocok bayarannya lawan sekolahnya kada cocok kama murah cuma karena orangnya itu tadi engken ya nang kayak itu jadinya. Apalagi seumuran mengaji kada pernah lalu babari-bari lawan perguruan. Seumuran kada pernah babari-bari. Maka ujar Nabi bakal binasa orang-orang itu. Dan dosa di hati lagi tadi sarakah sorong sudah dapat aja mahandaki pulang gitu orang sarakah ngarannya itu mengambil hak kurang ya kapagawai sudah dibari saban bulan gaji sekalinya korupsi pulang mendengar keberatan jelaslah saban bulan dibari gaji sudah duitnya duit rakyat ya korupsi pulang itu ngarannya sarakah memang hatinya berdosa. Babahaya benar lamun seseorang laki-laki nang bisi bini bisi anak bersifat sarakah. Kasihan anak bininya tamakan hak orang lain. Motor dinas dipakai untuk pribadi. Ini umpama raun kasih tu kamari memakai duit rakyat. Umpama juga bang. Wal istihanatu bima abbamallah dan mentengakan dengan sesuatu yang dibesarkan Allah. Setiap apa yang dibesarkan Allah jangan kita entengakan. Ambil contoh satu. Nang tadi dua orang soleh disayangi Tuhan, berarti dibesarkan Tuhan. Lalu inya mahina akan lawan orang soleh. Tuhan aja menghormati, kenapa inya mahina akan? Dianggapnya teman biasa. Padahal orangnya wali,
karamatnya apabila inya mengajar muridnya kada kau dihitung banyak banget. Lamun inya menerima tamu kada cukup susunannya orang nang datang mehelangi bersalaman lawan sidin itu. Pokoknya antrian orang nak bersalaman itu kada kau dihitung lagi apabila sidin membuka rumah sidin gasan orang. Misalnya hari raya membuka lawang orang nang baelang hari raya itu ke rumah sidin 3 hari 3 malam sidinnya aja nang kauyuhan tanda orang bakaramat. Lalu orang ini kada dihormati, dihinakan, dosa di hati. Wa tasghiru lima Allah min ta'atin aw ma'siyah aw qur'anin aw ilmin aw jannatin aw narin. Dan menghinakan yang dibesarkan Allah, yaitu ibadah. Semua ibadah jangan dihinakan walaupun kecil. Bah membaca subhanallah sekali itu apa ada. Bah berzikir la ilaha illallah sekali itu apa ada. Jangan menghinakan ibadah. Dosa di hati. Orang yang mengentengkan ibadah, inya itu mengerjanya rasa biasa-biasa. Tapi kalau ibadah dianggapnya besar, inya membaca la ilaha illallah rasa safalah. Nah, termasuk ibadah bahagia tadi. Orang yang merasa hadiah itu ibadah, inya membesarkan ibadah, maka inya memberi banyak. Kalau orang menganggap ibadah hadiah itu enteng, itulah nang amplopnya kosong. Dirasa-rasa nang mengaji berataan ini. Napa pinanya soal bahagia nih dibesarkankah atau dianggap enteng aja? Rasa-rasa sorong aja. Pangoler benar ngaran bahagia atau bahagia juga setahun sekali kada memadai lawan harta kekayaan. Au maksiatin mahina akan maksiat. Apa artinya? Yaitu menganggap maksiat ini enteng aja lalu digawinya, maka dosa di hati. Akibat menentengkan ibadah, lalu ada rasa puas mengerja ibadah. Akibat menentengkan maksiat, lalu gawi seluruhnya digawi. Atau menentengkan Quran, lalu kada membaca. Atau menentengkan menuntut ilmu, lalu inya waya-waya. Wayah inya hendak datang mendengar, wayah inya koler kadang datang kadang mendengar. Sebab inya kadang menghormati, yakanya merasa perlu benar, niscaya inya mementingkan lawan menuntut ilmu. Tapi karena dianggapnya enteng, maka hokon aja inya kadang mengaji, hokon aja balayar. Padahal tahu aja sudah apabila hari Sabtu balajaran mundak balayar di hari lain. Sabtu mesti datang. Ini balayar setengah bulan 2 kali Sabtu kada datang. Nang dicari di pelayaran duit, berarti membesarkan duit, menentengkan ilmu, dosa di hati. Seminggu sekali aja ya ditinggalkan. Lamun lalakian Ahad sekali aja, seminggu hari Ahad adalah seminggu Ahad 2 kali. Nang di kantor-kantor tuh hari Ahad pernah waktunya mengaji pulang limbah asar ya tak ada umpat batang 2. Dasar
kada menghormat lawan ilmu, buktinya hatinya berdosa. Itu bukti hati berdosa. Hari pere minggu limbah asar pulang ya kada umpat datang, nah apa itu hati berdosa benar. Pere pulang kalau pang apabila datang bayar 1 juta ada. Seumuran pulang ada pembayaran seumuran. Ya tak ada umpat juga. Tapi lamun laki pian nang kada umpat mengaji itu jangan dipenderi. Abahnya ikam mengaji, kada umpat mengaji kam berdosa di hati, jangan wani pian. Kalau pindah ditamparnya mbah macam apa lamun tekan laki kada mau mengaji, doakan aja, ya Allah ulun percaya pian kuasa, ulun batawakal lawan pian, ulun maharap pian kada maharap siapa apa, ulun besarah lawan pian kada besarah lawan siapa apa. Itu laki ulun itu bukakan hatinya supaya menuntut ilmu dan memakai. Itu aja pian. Dan jangan diranguti laki itu kalau merangut, jangan. Biasa aja senyum-senyum jangan dirangutinya, yang kada dibarinya. Kada dibarinya apa ya? Jawab. Kada dibarinya apa? Duit. Boleh aja. Kada dibari duit dan lain-lain. Ada orang ketawa terbatuk-batuk. Ini nakasian baptis belum baik sebulan sehari sudah. Parut tulang sebelah, pinggang sebelah. Maaf aja lah. Kada kawas siaran langsung. Nang semalam rame kada ikan. Nah waktu abah turun ke Langgar, rame kalau. Nah waktu abah digendingnya si Ayang bahiri lah ikan. Bujur garang ada mun ada lagi nang bunga seperti Ayang kena manggendeng abah ke Langgar kada hiri lah. Bujur samunyaan kada hiri bahasa ada percaya ya. Banyak lagi yang cantik-cantik hendak datangan kemarin. Mau kaikan, mau kan nukarkan teketnya. Katahuan abah. Au jannatin au narin atau maentengakan surga atau neraka, berdosa di hati. Gara-gara dianggap enteng surga kada mau amalan amalan cagar masuk surga. Ini misalnya adalah amalan masuk surga kada berhisab, dianggapnya enteng, iya nang bayar murah. Lamun orang menganggap masuk surga kada berhisab ini besar benar, iya nang wani 10 juta. Amun dianggapnya besar, mun dianggapnya enteng aja iya nang gratis. Nah kalau dasar hati jua hati hendak tulak haji tapi mencari jalan nang perai nang gratisnya kawa kada kawa 21 juta beuntungnya. Mun hendak nang cari nang 50.000 aja kada koleh tulak haji. Kada kawa Tuhan ya ka Makkah aja. Hanya ka Makkah ka Madinah aja 21 juta sudah. Apalagi nang hendak masuk surga Firdaus kada berhisab nene ya Allah. Dasar apik juga. Pamalar. Atau mentengakan neraka nih bahayanya maksiat kerja terus. Kada apa-apa juga neraka itu aja. Dientengakannya
Nah, habis sudah pembicaraan dosa-dosa di hati. Kemudian menyambung dosa-dosa di parut. Pulang. Dosa-dosa di parut sangat banyak. Nomor 1, aklur riba, memakan harta riba, dan dia termasuk dosa yang paling besar. Riba nang jelas saja di zaman kita ini rentan atau bunga, itu nang jelas saja sudah. Atau jual beli emas pakai berutang, atau berjual barang emas intan ikatnya emas lalu berutang-utangan kada kontan. Banyaknya orang berdagang emas intan, ya kagalang intan emas ikatnya, utas emas, kakalong emas, lalu berutang-utangan, bayar dulu sedikit, kena sisanya, itu riba. Riba itu. Nah, jadi rentan bunga riba. Apabila kita makan, parut kita berdosa besar. Wal muqsu, arti muqsu di sini ma ya'khudhu a'wanus sultan zulman indal bai'i wasyira. Harta yang diambil pegawai pemerintah pada ketika orang berjual beli. Jelasnya pajak. Jadi nang wajib bayar pajak adalah orang kafir. Nang wajib menerima pajak orang Islam. Kalau orang Islam dilarang menerima pajak dan membayarnya. Jelas. Nah, hukumnya dosa di parut memakan hasil pajak. Ulun membacakan kitabnya, nah ada tulisannya, ada hitam putihnya. Apabila ada nang kada katuju nang sarik lon ulun, jangan menyariki ulun. Ini adalah agama. Apabila menyariki nang ulun sampaikan berarti memusuhi agama. Agama ini agama Allah, berarti memusuhi Allah. Terserah aja ulun menyampaikan aja. Wal ghasbu, nomor 3, merampok. Wassariqatu, nomor 4, mencuri. Hati-hati, ini hari Sabtu banyak pencuri babinian. Ada yang mengambil wadah duit orang hari Sabtu ini. Ada yang mengambil sandal orang. Pokoknya hari Sabtu ini banyak maling. Bukannya menuntut ilmu berataan, ada juga yang jadi maling. Orang anak bata tukar membuka era lo wadah duit kelihatannya dirampoknya. Duit orang itu saban Sabtu pasti ada nang kehilangan. Jadi saban Sabtu pasti ada malingnya. Nah, maling dangarakan nyawa berdosa parut memakan duit nang bakas tuntanan tadi. Bertaubat bulikakan kepada asal orangnya nang nyawa tuntan itu bungulai. Orang datang jurut-jurutan hendak menuntut ilmu, inya datang juga hendak baca juntan. Dasar niatnya hendak jadi maling, babinian juga. Mendengar juga maling-maling itu. Wa kullu ma'khudhin bi muamalatin harramaha syar'u.
Nomor 5, setiap harta yang diambil dengan cara yang disebut haram oleh hukum agama. Napa aja usaha yang dibilang haram, maka itu hasilnya kalau kita makan berdosa perut kita. Seperti orang penyanyi, hasil nyanyiannya dimakannya, sedangkan penyanyi itu memakai alat. Alat itu alat yang haram. Alat yang haram itu seperti suling, seperti gitar, seperti gambus, seperti piol, seperti string bass, dan lain-lainnya lagi. Apabila orang penyanyi memakai alat-alat yang haram, maka hasil duitnya adalah haram. Apabila dimakan, berdosa perutnya. Atau jual beli tanpa akad. Ada akad-akatan lagi jual beli, pakaiannya, makanannya, minumannya, perhiasannya. Ada akad-akatan lagi. Maka hasil hartanya itu haram, dan apabila dimakan dosa dipahala. Wa syurbul khamri, dan dosa diparut lagi meminum minuman yang memabukkan. Waya ini rami benar sudah. Rami wah ini meminum minuman keras. Sampai orang-orang nang anum-anum meminum keras juga wah ini, apalagi nang pinalung remaja ya. Rami benar wah ini sudah. Arak, narkoba, rami sudah di mana-mana, terutama di wadah neraka nang di dunia, yaitu wadah hiburan. Tempat-tempat hiburan itu neraka di dunia. Biasa di sana